Ado urang magiah ka berbuat baik, kadang dek tapaso. Ko sindiran bagi awak yang berbakti ka orang tuo kan, al-barr, birrul walidain. Berbakti pada orang tuo. Ado urang berbuat baiak ka urang gaek ko berbaktinyo dek tapaso. Ko dek takuik jo doso sano ko. Ah, kok ndak takuik doso, ndak talok doh. Ndak talok tingga jo liau doh. Cuman awak takuik doso, nyinyi lah, semacam pambangih. Lihat Allah berbuat baik. Allah Maha melimpahkan kebaikan, Al-Barr, Ar-Rahim. Dan Allah melimpahkan kebaikan tu karena kasih sayang. Awak berbuat baik tu ya karena kasih sayang lo lah. Jan tapaso lo, karena sayang. Baa kok maneko nah, ya ambo sayang. Ndak amuah dipasoan, Ustaz. Dipaso-pasoan, dibuek-buek sayang ko. Harus, tapi harus dibuek, harus dilatih. Ini satu-satunya dalam Al-Quran, Al-Barr yang menunjukkan kepada Allah. Nah, kita lihat sekarang Al-Barr yang ditujukan pada manusia. Itu dalam surat Maryam. Yang satu kepada Nabi Yahya, yang satu pada Nabi Isa. Surat Maryam, surat 19, ayat halaman 306, ayat 14. Ini Nabi Yahya. Wa barran. Nah, ini yang ayat 14. Wa barran. Dan berbakti. Berbuat kebaikan yang luas. Biwalidaihi. Pada kedua orang tuanya. Walam yakun jabbaran asiyya. Dia bukanlah orang yang jabbar, asiyya, dan tidak pula orang yang durhaka. Arti jabbar, Pak? Ndak sombong sana artinya. Jabbar. Kalau arti al-jabbar dulu. Ko dek malu nyabuik, sangko indak. Jabbar tu artinya apa? Memaksakan kehendak. Nabi Yahya ko, kan ayat 12, "Ya Yahya," kan gitu. Ko, nabinyo Nabi Yahya. Baa sifat Nabi Yahya ko ka urang gaeknyo? Ini ndak jabbar. Ndak pernah memaksakan kehendak sajak ketek. Awak tapaso urang gaek mambali dek kandak. Nan Nabi Yahya ndak pernah jabbar, ndak pernah memaksakan kehendak. "Yah, mintak bali oto-oto, Yah." Aniang saya, aniang je lah. Kalau anak awak, bae no, marah-marah urang guliang-guliang. "Yah, mintak tilanjo, Yah, jajan." Bekolah. Ndak aniang aja lah. Isasaknyo taruih. Malakik dapek. Ah, nan Nabi Yahya ndak pernah. "Yah, mintak jajan, Yah." Ayahnyo kan Nabi Zakaria. Ya, ayah no kan nabi lo, tu lah jawek nan kena. Ayah no nabi, itu yo. Nan jaleh Allah puji Nabi Yahya ko dek itu. Nan ndak pernah maksakan kehendak. Sajak ketek. Kalau lah gadang tu biaso tu. Tapi sajak ketek ndak pernah. Dan asiya, atau asiya, ndak pernah membantah. Aku yo barik, Pak. Awak lah gadang-gadang ko, ka urang gaek kadang mambantah juo kadang. Bayangkan sajak ketek, ndak pernah mamasoan kandak, dan ndak pernah lo mambantah. Ha, ko iyo santiang nak. Namonyo sia? Nabi Yahya. Ha, kalau ado anak awak nan cak itu, itulah anak Nabi nah dapek tu. Yah, mintak balanjo, Yah. Beko dih. Jadi. Ha, tu yang maha anak tu, Pak. Ka dapek banda tu. Dan ndak pernah mambantah. Ndak pernah mambantah, disuruah pai, ditagah, alun ditagah, baranti. Ha. Tu anaknyo. Tu Nabi Yahya. Kemudian, sia lai? Nabi Nabi Isa. Di ayat 32-nyo lai. Tapi ini pengakuan Nabi Isa ketika beliau mangecek masih dalam gendongan. Salah satu mukjizat Nabi Isa tu adalah nyo bisa mangecek, baru lahia, barulah bisa ngecek. Ayat 32, "Wa barram biwalidati." Dan aku berbuat baik kepada ibuku. "Walam yaj'alni jabbaran syaqiyya." Dan Dia tidak menjadikan aku seorang yang sombong. Ndak ado sombong. Ndak pernah, samo jo Nabi Isa, jo Nabi Yahya. Ndak pernah inyo mamasuakan kehendak. Syaqiyya, artinya syaqiyya. Syaqiyya ko kecelakaan, mencilakoi, baik dengan perkataan ataupun perbuatan. Menyakiti dengan kata-kata sajo ndak pernah. Ndak, artinya ndak pernah manyingguang parasaan urang tuo. Ha. Ndak pernah tasingguang urang gaek dinyo doh, sajak ketek. Kalau awak manangih urang gaek dulu, maambiak kayu urang gaek dulu malapia, tu kalau bangih mano tu. Piciak no gai. Kalau dulu, awak dulu kanai piciak. Kanai piciak. Ayang na, berarti tandolah tasingguang urang tuo tu. Kalau dipiciak no, tando ado yang tasingguang, ado yang berang. Ko ndak pernah Nabi Isa ko menciderai hati urang tuonyo. Apo lai badan, hati se ndak pernah. Suaro se ndak pernah maninggi. Dan dua-dua kata barran ini Allah tujukan berbakti ka urang tuo. Maknanyo apo? Apo arti barran tadi? Daratan. Berbuat baik kepada orang tua tu harus luas seperti daratan. Ko akhlak nan ka awak tiru. Berbuat baik seluas daratan tu maksudnyo indak dipandang-pandang doh. Urang gaek awak tu jahek, palapau, ndak rajin baibadah, maleh awak dinyo, ndak buliah. Harus tetap awak berbuat baik. Onyo dulu, mode-mode ko, itu ndak urusan awak doh. Oh, baa masa lalu baliau, baa parangai baliau, baa sikap baliau ka induak awak dahulu, itu ndak urusan anak doh. Itu urusan laki bini tu. Itu urusan urang tuo. Nan kini urusan antaro anak jo urang tuo. Kalau awak buek ndak lo amuah awak berbakti lah, samo lo awak buruak no jo baliau. Kini apo pun maso lalu baliau, itu ndak urusan awak. Yang jaleh kewajiban awak, awak berbakti ka baliau. Mau liau pambangih, mau liau ndak pambangih. Ado lo urang mamiliah-miliah, mau berbakti ko. Awak kalau elok lah liau, amuah lo awak berbakti ka liau nah. Cuma parangai cak itu ba jo awak kan. Ah, itu ndak buliah. Ndak buliah. Karena bir, Kata bir iko adalah kebaikan yang luas tanpa batas, ndak babateh-bateh. Awak kalau elok lah liau, amuah awak. Ndak buliah. Patuah-patuah manuruik sajo liau kecek awak ko. Manga lo ka sahari duo hari, sampai maningga lo rumah ko amuah awak. Tapi lo kan mada. Kecek an ndak amuah, nyinyia. Itu tu ndak begitu cara berbakti. Mau apo pun kondisinya, awak tetap wajib berbakti. Ketika Hasan Al-Basri, orang tua beliau meninggal, rahimahullah, imam para tabi'in, Hasan Al-Basri rahimahullah. Orang tua beliau meninggal dunia, manangih beliau sajadi-jadinya. Sampai orang menegur beliau, "Wahai imam, engkau ko panutan urang, manangih bantuak urang ndak bariman." Citu nah tangih bantuak tangih urang ndak bariman. Kecek lah yang ambo tangihan bukan beliau maningga. Nan ambo tangihan adalah dengan maninggalnyo beliau ko lah tatutuik pintu tengah dari surga. Karena hadisnya begitu. Orang tua itu adalah pintu tengah di surga. Kalau awak berbuat baik ka baliau, tabuka pintu tu. Bisa awak masuak dari pintu sarugo nan di tangah tu. Tapi kalau ndak berbuat baik awak ka baliau doh, tatutuik pintu tu. Kini lah tatutuik pintu tu. Ambo alun tahu lah dapek ndak di ambo pintu tu atau alun. Kecek Imam Hasan Al-Basri. Ambo alun tahu lah dapek atau alun. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, bagi yang lah punyo urang tuo, yang masih punyo urang tuo, ya, masih punyo urang tuo, kan ambo yakin masih ado awak punyo urang tuo masing-masing. Ko sadang tabuka pintu, pintu tengah di surga. Sadang tabuka pintu tengah surga tu. Mau kaduo no urang gaek iduik atau surang, pintu tu sadang tabuka. Apa gunoan lah dek awak? Baa lah parangai baliau, saba se lah. Malakik. Kok ndak awak maningga, baliau maningga. Jan baliau lo baco dulu, awak maningga, ya. Saba se lah, malakik awak maningga atau baliau maningga. Tapi kalau liau dibaco dulu maningga, tu tasingguang liau beko. Saba se lah, malakik baliau maningga. Nah, tu baniaik bana namonyo tu. Jadi apa? Sabar saja. Kalau mau awak bersabar, dapek dek awak pintu sarugo, cek. Tapi kalau ndak, hilang. Apalagi salah satu yang didoakan, raghiba anfu, orang yang celaka tu ketika Nabi naik mimbar tu. Sia tu? Yaitu orang yang memiliki orang tua, tapi tidak menjadikannya masuk surga. Nyo punyo urang gaek masih iduik, tapi ndak dipagunoannyo urang gaeknyo ko jalan ka sarugo doh. Ko calako na urang. Termasuk orang cilako. Mako, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, gunoanlah. Gunakan urang gaek awak ko jalan ka sarugo bagi awak. Begitu juga Nabi Yusuf. Dalam khutbah Jumat pernah ambo sampaikan, Nabi Yusuf, ya, Nabi Yusuf punya ayah namanya Nabi Yakub. Tapisah bara tahun? Tafsirannyo ado 40 tahun, dari 80 tahun. Biaso yang paling ketek, 40 tahun tapisah. Gara-gara dek dunsanak. Ado lo gara-gara dunsanak ko, tapisah ajo. Tapisah dek gara-gara dunsanak ko. Kini batamu jo dunsanak ko baliak. A kecek baliau ka dunsanaknyo, "Wa'tuni bi ahlikum ajmain." Bawalah kepadaku seluruh keluarga kalian. Batu, Nabi Yusuf lah jadi urang kayo gadang, menteri pembendaharaan negara. Ha, pitih negara tu dinyo sadonyo. Tu urang kayo gadang. Ha, baoklah keluarga uda, adiak-adiak mari sadonyo. Tapi Nabi Yusuf, kata para ulama, tidak berkata baok jo ayah jo ibu sakalian. Ha, kan gitu. Nabi Yusuf cuma ngecek ka dunsanak sajo. Sedangkan di Palestina, kan di Mesir Nabi Yusuf. Dunsanaknyo di Palestina. Ah, keceknyo, baok keluarga uda kamari sadonyo. Bara keluarganyo? Nyo badunsanak 12 jo baliau. Ado 11 dunsanak. Yang lah jo Nabi Yusuf waktu tu Bunyamin namo. Ah, disuruahnyo pulang baliak, japuik keluarga. Baok anak-anak ka kamari. Sadangkan ayah jo induak lai di kampuang, di Palestina. Tapi Nabi Yusuf tidak berkata, "Da, bisuak uda kamari, baok ayah jo ibu sakalian." Apa maknanya kata ulama dalam tafsirnya? Inilah kehalusan akhlak seorang anak. Atau nyo ndak amuah manyuruah urang gaeknyo datang. Karena bagi seorang anak, manyuruah urang gaek tu doso. Yah, bisa Yah datang ka rumah, manyuruah atau mangada? Manyuruah. Mak, siapolah kamalayan, bisa Mak siko? Tu manyuruah namonyo tu. Bagi Nabi Yusuf, itu doso. Orang beriman ndak buliah manyuruah-nyuruah urang gaek doh. Saharusnyo Nabi Yusuf ko nan datang ka Palestina. Tu nan saharusnyo. Dek liau ndak bisa pulang, dek makan ciek nagara nan ka diurih. Karano iko ko, kalau ditinggan mudaratnyo labiah gadang. Ndak amuah baliau manyuruah urang gaek lo datang. Cuman dunsanak se suruah kamari. Untuang-untuang. Ha, tu kan. Amuah liau datang surang. Ha, kalau datang surang, tu ndak badoso lai doh. Ayahnyo ngarati, "Yo santiang anak ambo, gai. Ndak amuah nyo manyuruah ambo doh. Awilah ambo se datang surang." Datang surang. Nabi Yakub. Kini, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, saking durakonyo anak kini, tanpa sengaja lah manjadikan urang gaeknyo budak dalam rumahnyo. Ah, tu budak, "Mak, si anu kamalayan, Mak, bisa Mak datang?" Lah masuah maknyo ko, Pak. Lah jadi baby sister. Oh, dengan alasan bahasa yang diindah-indahkan, pado urang maliaro. Ancak nah jo ineknyo, yo kami karajo duo-duo. Jo sia nak ka ditinggan. Ah, tu karajo ndak batua. Anyo awak bapahalo jak tiok ari. Alhamdulillah, mak awak lai di rumah. Lai awak paliaro di rumah, jadi budak urang gaek di rumah, badoso tu. Bahkan ulama mangecek, buliah ndak manyuruah urang gaek mancuci piriang? Ndak buliah. Bahkan mambiarkan orang tua mancuci piriang tu pun doso. Bilo sadang manyuci, awak mancaliak aniang se awak, tu doso. Kecuali liau ndak amuah ditagah. Permintaan liau surang, biasolah. Alo ka karajo, ndak ado karajo doh. Ah, itu ndak ado. Pi kalau sadang nyuci, awak aniang se sadang nonton. Tu doso awak tu. Arti membiarkan orang tua bekerja sendiri tanpa membantunya tu pun doso. Manyuruah urang gaek datang ka rumah anak tu pun doso. Apolai sangajo manyuruah karajo, tambah gadang dosonyo. Saharusnyo urang gaek ko kalau lah tuo-tuo disanangan. Ndak inyo jadi baby sister, wak cari baby sister untuak marawat baliau tu. Kalau wak memang sibuk kecek wak. Iko kadang nauzubillah, nauzubillah, ambo mancaliak. Ado bunyi-bunyi lakang, bunyi galeh-galeh badangkang, tang. Dima bunyi? Tak tanyo. Dima? Kamar lakang. Kamar suduik. Balakang latan, ketek. Sia tu urang gaek. Urang gaeknyo kamar paliang balakang sabalah dapua latan. Ha, model tu ka urang gaek. Kalau awak dulu, kamar bara dilatak urang gaek? Oh, di muko, kalau ka minantu, kamar muko bapiliah. Tu anak. Ah, tu makonyo arti albar tu adalah kejujuran dalam cinta. Yo lai cinta ka urang gaek, iyo, tu buktikan. Jujur. Cubo buktikan, katiko lah gaek talok, ndak ado awak maliaronyo. Kalau talok, berarti lai jujur dalam cinta. Itu nyo bir. Jujur dalam cinta. Kalau ndak, cinta palsu, duto sajonyo. Mungkin itu saja dulu, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, makna daripada al-bar, dan mudah-mudahan bisa kita amalkan. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.